Fatalo fatuli nei foi so fo malo le so fua ya lo mai le tautua la Samoa Entertainment TV mai Samoa malo la mafaftai tapo mai fai talo mai ya eu si mai al fafonga tala tulilo mal fai tawina lo io le palota le tunu lo fai nei ile faleta alo I tono mato talu mai le samafua matanu mai ai ile tumalo fa sale le anga numero fa le manu malo mai ai le fionga tea to ala peato fitu se la viva sfulma leono palota utuma wela no foli tumalo fa sale le anga fa ile fionga tea to ala peato so maya ile to fa li o foleni HRPP tolu se la lima ma tala tauli sale tuyoti le sutu to tasie tolu se la sulu palota na yamawa ole sile tu malo na tele na palota fa pitoa e balu se fulma le fa afe fase lau fasu tolu tangata nalo ia la tu palota o le afe fase lau lima fa palota na fa atino ile itu malo sa lenga lua o le fionga le lua sa ngato ka rene ma le fionga sa ngone lea wana fa wala no fo itu malo sa lenga lua o faita uto sanga talo no foia le fionga olo fiti va ai lea na no foia ile pale mene o Samoa saya tau ofere to finga minister of la inga mangaluenga tele ina ua pale mai le fas ili tau ungar palo ta tele lu olu tasi beta io olo le sio minister le malo tausi tau va mai ai ila to vainga fa upu fai na fa tu le sap le Samoa Uniting Party ina wale umola la to no fo inga lima tau sanga le fas sanga tuka rene le na manu malo e palo ta tolu selau fas e fulu malelua olo lua selau fatolu mai e selau fitu su fitu mai le tu malo sangne nga lua ile tu malo lo tu fanga na fionga fia me na omi mata afa fa selau valus fulu ono palo tana ya maua o le sap mai le to lua isi matai o le tu malo lo tu fanga le na tau va mai lalo o le fa malu le fas peta isale mfaiona fa to ilalo ai le fionga ile sa fa pito o le suina tulanga lua fui mapuao tali ilangi bef only semo o le fas lua se lau fasu fitu fia ola yo sua lole o le fas lua se lau lua ono o le sile utu malo e ui ina o aia inga le fas e te tau na tasi le sui tau va aina tu ama noa lama ile aia te tau o le tangata tau va malanga lango ile vaenga fa upu fai matuma wai pel no fole tu malo lo tu fanga ile fionga fia me Naomi mata afa ile tu malo fa sale le anga lima le ane malo mayai ia vui I inga sione I inga e fase la wono sfulu valu palota o le fase la wono sfulu valu tangata o le tu malo na la to langlongoina le tu lai mayo vui le no fo la to tu malo o le no fo u fai tau sanga o la ile fionga pese tava I fo te banga o le HRPP wana o le tolu se la valu sfulu valu na la to tusia au iai lona tolu mai vui ana nora se inga falava a him o le sui tu tasi ma palo te fitu sfulu ono na ia maua pasale le anga numero tolu manu malo mai le sui le HRPP e mai a el faitau ngalo ia namla uru papali ile o ta samile o ta ile afe ma le lua sfutolu palota o ta fiale no foa o le fonga fitalai le sa umia ele tu malo fa sale le anga numero tolu ina wana ole fitu selau valus furuiva tangata palo tole tu malo na lato langolangoina le sunga pali ilio ole na funga lea na umia mai le sunga pali ilio olo ipola te emuspau ole tonu ungal palo te tele lu olu atasi peta iuse etunel no funga le tu malo ile HRPP mai le afe valus selau se fulfitu le stala e filina se faipule o faasale le anga tolu palota ele ialo ia ai afe valu se lau sulua na alo ia la to palota le umane o le faitaunga alo ia le tu malo sa fata tasi o seve te I fui mono o le fas iva se lau fas sulviva palota na manu malo ai mai le sui na la tulanga lua le ana Ronnie mulitalo po sini o le HRPP valu se lau malefitu ana palota ma le fionga pula Samuel tau fau lua salau ma le lima palota na ia maua le fionga seve sa ave mo fo e mafai pule mai le tu malo fale alili
soli muli vai lona tua afui maono mimio sa tau vama yai lalo vang fa ufai LSDUP peta ile mai ai fai tau ngalo ia palota safata tasi le o manu malo ma yele suyo le fast le fionga seve te i fui maono iva se lau fast fluiva palota na manu malo ai fa tusa ile vadu se lau malefitu palota ale sui na tulanga lua mai level feita ngalo i ole palota ile sona na fita ne le file fiafi ole solulu tolu se tema o to se fulu li mai tu malo o to toe le feita wina alo i ola to palota peta ai mole tu malo le ole pa o tu maula le sunga tu le epasa ile le mali ele ngo ile na ye mago palota e ono se lau balu sulima ai ola na panga to va le fionga tu pu John tu pu se lau mali ono palota na ye maua fitu se la wiva sulu palotalo ia le tu malo tasil palota le ifa au ngaina ai uto e tusi a au le sunga tu le epa lupe soli ai sa ile le mali le ngoi fale la taima sa matau uto e fo i mailo na fai pule o le paya inga talwai le fionga lupe matasile la vea ngalu male mana tolonga ta o le HRPP balu se la fitu sufa palota tele ai Christian au sange o le fas le tulanga lua onu se la onu fitu palota ma fa lava au fasta o le sub se la fas onu palota mo le tu malo fa le la tai tu e fu i mai lona fai pule talwai le fionga lupe matasila la vea ngalu male mana tolonga ta le HRPP balu se la fitu sufa palota o le tatianga na le oiai tawul mangal fai tawina lo iol palota tele sa mo alu o lima umane tanu mai po o le fase luas flui vana no foa HRPP se funu male tolu o le sapa e lua sui tutu to tasi e lua to e fa awa wai fai taunga o i tu malo e fa o lo o totoe ili tau le iwa ili tai au le aso ai o talana o le nei tula mai lau li tio po le nisia tuale na lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo iaso e fa moe le lofo le tua tatu tui filo e fa poponga ai ma whaktai tuai i le Wendy's Design mai funga lei mol whala e.